Tiprasa kami amsani lukurok tini malkhung kaham ke chalawla sinai kaham ke himbatok himlai sinai himnani bagai mungsabo tini thutai batai rok tonglakha hinai umhai rok no tino tini kami amsani borok rok khaye kiba kami amsani lukurok no tini joto lukurok no khapur laye tini lahar kotor phaika hinai khapur laye jagari mani yakulo tini jagari male tamo ongkha male tini kami amsani lukurok ni kheto tini mai borjaknai jagarok maisi ma borlia tini ফসল নষ্ট ongkha hinino tini ফসল নষ্ট ongmani yakulo tini hapangni bisingti saklai rijakmani hapangni bisingti sajakmani go siwi thangmani tini hapangni sebok khaini obahai rok paino tini o sebok khaini rok bai tini norokni khoti puron rok manai hini kogri kalangmani yakulo mungsabo muni brokni khoti puron rok maniani bagaino tini sisua kami amsini lukurok tini tentoi kami amsini lukurok joto lukurok no bongkhar laye tini lahar ka solai mani mangpli kasai phaika o jagao obahai rok no tino tini thangri sogilaikha ompi naimathang osi shokti sadon jomatia tei thangri sogika ompi block ni bc chairman sindhu chandra jomatia ako songrok thangino tini brok ni mantai soktai rok no kok sawi lama phyogi rijakmani koktuma kasai phaika कागज के एप्लीकेशन कैसे रोमा भाई आपको पाई वो कागज में यार sebab tak dapat ditang amo कागज नहीं था कब से कब बनी कागज कंपेंसेशन मास नहीं वो हाइनो नहीं रोक मनी पास खायामले पूरा कागज में यार बैक्टीरिया रेंसिंग यार tunggu tani kan pura bawa kagus kok hanya yang kagus ini roh saya mana teman-teman lah aku mai kompensasi ni mai kemam mai kok taman ini mai kok tangga teman-teman kagus yang kok mana yang dorgas kok kaisa baik sorkar ya bono bang sih bono logat teman kagus mana jangan kamar mana baca kamar bilang baik yang kes kok